Shalom everyone, and welcome to Learn Hebrew Now. Today we have a very special lesson. We're going to learn a beautiful, meaningful Israeli song called Hadegel Sheli, which means my flag. You'll usually hear it mostly around the Israeli Independence Day. This song is one of those classic Israeli songs that tells a story. A grandchild sitting with her grandmother on a garden bench, listening to her memories from before the State of Israel even existed. It's a song about history, pride, and about never forgetting where you came from. We'll go over the text word by word. And the best part? It's full of great vocabulary that will take your Hebrew to the next level. Due to copyrights, I can't put the song itself in the video, but I will put a link to it in the description below. So, without further ado, בואו נתחיל. Let's begin. I, אני, וגם, and also, וגם, הסבתא, the grandmother, הסבתא, ישבנו, we sat, ישבנו, פה, here, פה, בצוותא, together, בצוותא, על, on, על, הספסל, the bench, הספסל, שבגינה, that is in the garden, שבגינה, וסבתא and grandmother, וסבתא, שוב, again, שוב, חוזרת, repeats, singular female, חוזרת, ושוב, and again, ושוב, he, she, he, מספרת, tells or narrates, singular female, מספרת, מה, what, מה, שהיה, that was or that happened, שהיה, לפני, before, לפני, המדינה, the state or country, המדינה, איך, how, איך, יישובים, settlements, יישובים, בנתה, built, singular female, בנתה, he, she, he, מגדל, tower, מגדל, גדר, fence, גדר, של, off, של, תיל, barbed wire, תיל, ובלילות, and at the nights, ובלילות, שמרה, she guarded, שמרה, מפני, from or against, מפני, אויב, enemy, אויב, בדפנה, in דפנה, that's the name of a place, בדפנה,
Chanita and Chanita, which is the name of another place, וחניתה, מהמגדל, from the tower, מהמגדל, הביטה, she looked, הביטה, ושרה and sang, singular female, ושרה עם, with, עם, כולם, everyone, כולם, מתוך, from within, מתוך, הלב, the heart, הלב. הדגל, the flag, הדגל, שלי, of mine, שלי, הוא, is, singular male, הוא, כחול, blue, כחול, ולבן, and white, ולבן, אתמול, yesterday, אתמול, היום, today, היום, וגם, and also, וגם, מחר, tomorrow, מחר, כמו, like or as, כמו, הים, the sea, הים, והמדבר, and the desert, והמדבר. היום, today, היום, הכל, everything, הכל, פורח, blossoms or blooms, פורח, גדל, grows, גדל, ומתפתח, and develops, ומתפתח, רואה, she sees, רואה, ולא, and not, ולא, מאמינה, believes, singular female, מאמינה, והיא, and she, והיא, תמיד, always, תמיד, חוזרת, repeats, singular female, חוזרת, צוחקת, laughs, singular female, צוחקת, ואומרת, and says, singular female, ואומרת, אסור, it is forbidden or we must not, אסור, לשכוח, to forget, לשכוח, את המנגינה, the melody, את המנגינה. And now we have a repetition of the course. הדגל שלי הוא כחול ולבן and so on. Now, let's go over the whole text in Hebrew, uninterrupted. אני וגם הסבתא ישבנו פה בצוותא, על הספסל שבגינה. וסבתא
שוב חוזרת, ושוב היא מספרת מה שהיה לפני המדינה. איך יישובים בנתה היא? מגדל גדר של תיל, ובלילות שמרה מפני אויב, בדפנה וחניתה מהמגדל הביטה, ושרה עם כולם מתוך הלב. הדגל שלי הוא כחול ולבן. אתמול, היום וגם מחר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, כמו הים והמדבר. אני וגם הסבתא ישבנו פה בצוותא על הספסל שבגינה. וסבתא שוב חוזרת, ושוב היא מספרת מה שהיה לפני המדינה. היום הכל פורח, גדל ומתפתח, רואה ולא מאמינה, והיא תמיד חוזרת, צוחקת ואומרת, אסור לשכוח את המנגינה. הדגל שלי הוא כחול ולבן. אתמול, היום וגם מחר. הדגל שלי הוא כחול ולבן, כמו הים והמדבר. So there you have it. הדגל שלי, word by word. This song is a little window into Israeli identity, the connection between generations, the memory of struggle, and the joy of what was built. Every time you hear it or sing it, you'll now understand exactly what is being said. Wishing you all Yom Atzmaut Sameach. Happy Independence Day to everyone celebrating. If you found this lesson helpful, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more Hebrew lessons. And if you want to download the worksheet and to support the channel, join my Patreon page. You can find the link in the description below. תודה רבה. Thank you very much. And I'll see you in the next video.